くださいましてありがとうございます。特急北斗16号函館行きです。停車駅は伊達紋別、洞爺、長万部、八雲、森、大沼公園、新函館北斗、五稜郭、終着函館です。列車は5両編成で、前が1号車、後ろが5号車です。車内はすべて禁煙で、自由席は4号車と5号車。席を離れる際は貴重品や手回りお気をつけください。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話の際は電気をご利用ください。引き続き目的地までごゆっくりお過ごしください。Ladies and gentlemen, welcome aboard the Hokuto Limited Express bound for Hakodate. We will be stopping at Date Monbetsu, Toya, Oshamanbe, Yakumo, Mori, Onuma Koen, Shin Hakodate Hokuto, Goryokaku, and the Hakodate Terminal. Passengers with reserved seats, please check your car and seat numbers against those printed on your limited express. 伊達紋別の次は洞爺に停まります。まもなく伊達紋別です。伊達紋別降り口は左側2番線到着です。伊達紋別より南側臼方面長万部行きの普通列車、降りましたホーム2番線から16時49分の連絡です。列車ただいま長万部駅10分ほど遅れて発車しております。お急ぎのところ列車が遅れていることをお詫びいたします。このままの遅れで参りますと、次の八雲には17時31分、森17時52分、大沼公園18時10分、新函館北斗18時20分、五稜郭18時31分、終着函館には18時36分ほどの到着を予定しております。なお、この先運転状況によりまして到着時刻を変更する時もございますので、あらかじめご了承ください。本日列車が遅れ、お客様には大変ご不便ご迷惑をおかけいたしますことをお詫びいたします。Car and seat numbers against those printed on your limited express tickets and reservation tickets and sit in the assigned seats. Passengers holding a Japan Rail Pass or Hokkaido Rail Pass but without seat reservations for this train, please use a car with non-reserved seating. Seats cannot be reserved once you are on board the train. Cars 7 and 8 are for passengers. また
この先、八雲、鷲の巣八雲間にて、除雪作業に時間を要しているため、この列車、長万部で少々緑地となります。ご利用のお客様には大変ご不便、ご迷惑をおかけいたしますことをお詫びいたします。この列車、長万部にて、少しの間、緑地となります。列車から順次、発車をしております。この列車、信号変わり次第発車をいたします。ご乗車になりましてお待ちください。旅客您好，列车即将到达大沼公园站，列车停车时间很短，请下车的旅客提前做好准备，在门口等候下车。下车时请留意月台间隙，特别是带小孩同行的旅客，请多加留意。谢谢您。Lines is equipped with an automatic ticket barrier, so please insert your own tickets into the machine, proceed through the barrier, and take the tickets out of the other end of the machine. Passengers with more than 5 tickets, with tickets that are white on the reverse side, or tickets that have been purchased from a conductor, will not be able to pass through the automatic barriers. So このままの遅れで参りますと、次の大沼公園18時25分、新函館北斗18時35分、五稜郭18時46分、終着函館には18時51分頃の到着を予定しております。チケットホルダーをご利用のお客様は切符の取り忘れにもご注意ください。出口が左側です。終着函館です。どちら様も忘れ物のないようお支度ください。チケットホルダーをご利用のお客様は切符の取り忘れにもご注意ください。なおこの先揺れることがありますのでお気をつけください。8番乗り場到着の列車は車庫に入る回送列車となります。8番乗り場到着の列車は車庫に入る回送となります。8番乗り場到着の列車は車庫に入る回送列車となります。ご乗車にはなる